Hello. Hello. Tha mi a' bruidhinn riuthasan. Bha fios agam air a sin. Agus tha fios agam cuideachd gu bheil sinne an seo, agus sinne a' faighinn fuasgladh fada is farsaing air fiosrachadh fìor agus fuadain. Sinne, tha, agus a-nochd. Currain. Currain. Tha iad blasta, tha iad orains. Ach an leig iad leat fhaicinn san dorchadas, sin a' cheist a th' ann. Tha sinne gus faighinn a-mach a-nochd. Nach ith thusa duilich curran an toiseach. Ok. Agus an uair sin cuir còmhdach sùil ort. Agus gheibh sinn fuasgladh air a' chùis. Deiseil? Ceart ma-thà, seachain na bàlaichean a tha seo. Cha do sheachain. No. Seachain na tha seo a-nis. Chan eil seo ag obrachadh nas motha. Tha mi, tha mi agam barrachd ithe. Feuch thusa air sin ma-thà, agus cearban a' tighinn thugad a-nis, seachain seo. Ag obrachadh sin nas motha. Chan eil seo ag obrachadh. Cia mheud corrag a th' agam? Còig. Ceithir, gu mì-fhortanach. Saoil am faic thu ma-thà dè an ath phrògram a th' againn? Na geamaichean gòrach! Tha, tha ceart. Gu brèagha. Fuasgladh.